Greetings. Today, mi a go read di letter from Jude. Da letter ya a come from mi, Jude. Mi a one a Jesus Christ slave and James bredda. Mi a write all a unu weh Father God pick fi be fi him own, weh him love and weh Jesus Christ keep safe. Mi pray seh God wi good and kind to unu, settle unu heart and gi unu nuff, nuff love. Mi bredda and sista, mi did a do everything fi write unu bout di new life weh God gi all a wi, cause wi and Jesus Christ a one. But mi haffi write and tell unu fi tan up strong and fight fi di sitten dem weh God people get and weh wi believe inna. Wi get dem one time fi all a God people, and dem cyaan change. Cause some man slip inna unu church under di quiet. Dem man deh mark fi get mash down from way back when. And a dat mi a go tell unu bout. Dem man deh nuh have nothing fi do wid God. Cause God love people even though dem nuh deserve it. Dem use dat fi do all kinda wickedness and turn gainst Jesus Christ, wi ongle Master and Lord. Mi know seh unu know dem sitten ya already, but mi still a memba unu bout weh did happen to di people dem weh di Lord did free outta Egypt. Some a dem never believe inna God. So God kill dem off inna di desert. Unu know too bout di angel dem weh neva tan weh God put dem fi rule. Dem just lef dem place so. Sake a dat, God tie dem up wid chain fi ever and ever. God a keep dem tie up inna one dark, dark pit till di big, big judgment day. A same so, Sodom and Gomorrah and di people dem weh live near dem tek part inna all kinda sex sin and run after all kinda nastiness. God bun dem up wid fire weh a go bun fi ever and ever. Mek everybody see weh wi happen if dem follow dem wicked people deh. A same so dem people deh claim seh dem get vision, and so dem do all kinda nastiness weh mash up dem body. True dem claim seh dem get vision, dem go gainst God, fight gainst anybody weh a rule over dem, and badmouth God angel dem. But not even Michael, God head angel, when him and di devil did a argue bout Moses body, him never bright enough fi cuss out di devil and call down judgment pon him. Him just tell him seh, "God a go put yuh inna yuh place." But dem ya people ya seh some terrible, terrible sitten bout weh dem nuh understand. Dem a gwaan like wild animal weh cyaan think out nothing. And di sitten dem weh dem do understand without haffi think bout dem, a dem sitten deh mash dem up. Things gwaan terrible fi dem man ya. Dem tan just like Cain weh murder him bredda. Dem come in like Balaam. Dem wi do anything fi get money. Dem go gainst God, just like how Korah did go gainst Moses. God gwine mash dem down, same like how him did mash down Korah. Dem man ya wi mash up unu meeting when dem come nyam and drink wid unu. Unu fi keep weh from dem, same like how ship captain try fi keep weh from sandbank inna shallow water. When dem a nyam and drink wid unu, dem nuh business wid nobody, ongle demself. Dem come in like cloud weh nuh have no rain, weh breeze blow all bout. Dem a like tree weh nuh bear no fruit when a time fi bear fruit. Dem dry up, dead, and get root up. Di wicked sitten weh dem do a go show up like froth pon sea water. Dem people ya come in like star weh nuh tan weh God put dem fi tan. So God a go lock dem up inna one dark, dark place fi ever and ever. Enoch did inna di seven set a pickney weh come down from Adam line a people dem. Him did preach bout di wicked people dem. Him seh, "Di Lord a go come wid thousand top a thousand a him holy one dem. Him a come fi judge everybody. Him gwine punish all di wicked people dem fi all di wrong sitten dem weh dem do against God, and fi all di time weh dem cuss him out. Dem people deh nuh do nothing but grumble and point finger pon other people. Anything weh dem wicked heart tell dem fi do, a dat dem do. Dem boast bout demself and sweet talk people so dem can use dem fi di wrong reason." Mi friend, unu fi memba weh di Lord Jesus Christ apostle dem did tell unu. Dem did tell unu seh, inna di last day dem, di time when di world bout fi done, unu gwine have some people weh gwine mek fun a God and him message and him people. Dem a go live only fi di wicked sitten dem weh dem want. Dem people yah only cause church people fi argue wid one another and split up di church. Dem mek di wicked sitten dem weh dem want control dem. And God Spirit nuh inna dem. But unu people weh mi love, gwaan mek unuself strong inna weh unu believe and mek di Holy Spirit lead unu when unu pray. Tan inna God love and gwaan wait fi Jesus come and mek wi live fi ever, cause a dat him a go do, cause him so good and kind to wi. Tek time wid di one dem weh nah trust inna God wid all a dem heart. Di one dem weh inna di fire, grab dem out and save dem. And yuh have some other people weh unu fi tek pity pon. But watch unuself wid dem and have respect fi God same way, and hate down to di clothes weh dem sin mess up. Di only God, di one weh save unu, have power fi keep unu from tumble down inna di devil trap. Him weh mek unu tan up in front a him inna him bright, bright light when him come back inna all a him power and mek unu well happy and nuh find no fault wid unu. Him a di only God. Him save wi when him send Jesus Christ wi Lord fi dead fi wi. Big him up and worship him. A him have all power and di right fi rule inna every way and over everybody before time did start, right yah now, and fi ever and ever. Amen. A God word dis. Thank God.